Pemirsa IGTV, senang sekali saya host Nur Rizky Amelia dan saya Megawati Putri dapat berjumpa dalam program Yujini Hal episode 6 yang akan membahas putar bahasa dan budaya Tiongkok. Kuan Zhong Peng Yong Men, Nin Hao, Huan Ying Shou Kan Peng Ji, Yujini Hao, Wo Shi Li Jiao Jiao, Wo Shi Lin Ping Wen. Pemirsa IGTV, jejak sejarah Tiongkok di Indonesia sangat mudah ditemui dan sebagian bercampur dengan budaya maupun adat istiadat Indonesia. Kali ini kita akan melihat sejarah Tiongkok di Kota Cirebon, Provinsi Jawa Barat. Kota Cirebon dikenal dengan salah satu pusat penyebaran Islam yang sangat pesat di Tanah Jawa. Dengan kehadiran Syekh Syarif Hidayatullah atau dikenal dengan Sunan Gunung Jati, kota ini juga dikenal dengan akulturasi budaya Tiongkok yang kental. Ditandai dengan catatan sejarah pernikahan Sunan Gunung Jati dengan putri dari dinasti Ming, yaitu Putri Ong Tien. Betul sekali, sejarah menarik pertama kali Sunan Gunung Jati bertemu Putri Ong Tien saat diundang oleh Kaisar Tiongkok karena kehebatan Sunan Gunung Jati dalam menyembuhkan penyakit. Pernikahan Sunan Gunung Jati dan Putri Ong Tien memberikan beberapa peninggalan sejarah yang bisa dinikmati sampai saat ini. Di antaranya kerajinan keramik seperti piring dan guci, arsitektur bangunan dan interior Keraton Cirebon, dan juga interior nuansa Tiongkok yang ada pada Masjid Merah Panjunan maupun Komplek Makam Sunan Gunung Jati. Mari kita simak laporan dari Desi Anastasia Putri berikut ini. Jinliwen Shi terletak di Xi Jiawa Sheng dan Zhong Jiawa Sheng Pilin. Sebelumnya, kota ini adalah Sunan Gunung Jati menyebarkan Islam di tempat ini. 同时也是由苏南古农察迪建立的，所以也被称为万历氏。除了以伊斯兰教的迅速传播而闻名以外，金里文氏还以对中国文化的厚重而著称。这一点在历史记录中证实了很久以前苏南古农察迪娶了明朝的公主为妻子。 中国人在印尼的存在是与13世纪丝绸之路上的贸易活动密不可分的。中国人第一次到达金里文市是当郑和登陆在摩拉加地的时候，或现在这个地方被认知是加地山，是金里文的地区。 郑和进行世界周游的目的是为了贸易和传播伊斯兰教。本来郑和和他的部下只打算在摩拉加地做短暂停留，并要修理他们的艘船为下次航行准备的后勤。可是他的几个下属选择了留在摩拉加地，并跟当地人结婚。 中国人第一次到达金里文市，是与苏南古农察迪和翁天公主的爱情故事有关的。根据历史上，两人是在皇帝邀请下相识的。当时苏南古农察迪有治愈疾病的能力，因此皇帝对他的能力感到好奇，并邀请他进宫。 苏南古农察迪和翁天公主的爱情故事一直继续到为了见到苏南古农察迪，公主特意来到金里文市。当时公主和她的几千卫兵一起来的，公主最终顺利嫁给苏南古农察迪，但是他们的婚姻没有多久，因为公主英年早逝。 虽然公主与苏南古农察迪的婚姻不久，但是翁天公主对金里文市的发展产生了巨大的影响。翁天公主和她的随从们来时，他们送了很多陶瓷工艺，如盘子和罐子当纪念品。这些纪念品后来成为历史的遗迹。 中国文化的影响可以从金里文市的一些建筑和室内设计中看出，比如格拉顿宫殿。在格拉顿宫殿里，翁天公主从中国送来的陶瓷工艺都挂在墙上当装饰品。除了格拉顿宫殿以外，还有其他具有中国特色的内饰。 如Merah Panjunan 金针丝，还有在苏南古农察迪的陵墓群。 Baik pemirsa IGTV, saya Megawati Putri. Saya Husnul Rizky Amelia. Kita akhiri Yujini Hao episode kali ini, kembali ke program Info Kampus. Halte, 以上是我们 Yujini Hao 的所有新闻内容。
我是林平文，我是李巧巧，祝您拥有美好的一天。Baik pemirsa, berakhir sudah Info Kampus untuk episode ke-113. Saya Pipit Fitriah. Dan saya Normaita Anwar beserta tim Info Kampus yang bertugas menyampaikan sampai jumpa pada Info Kampus episode ke-114 yang akan tayang Selasa hingga Kamis yang akan datang. Dan terima kasih.